अराकान की रक्षा में सबको मिलकर करनी है मेहनत। हम हैं अराकान के सिपाही, अपनी माँ की रक्षा करनी है अब। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Keén asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorómar. Alhamdulillah, miya gom asé. Miya onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorar muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 21 tarík February 2025, aijjar hóbor óilde, ziín niki ARSA edde Mog bagir dormiyanit mukabela óiye buli hoói, Mogor edde Bormar midiya ókkolor mazé lekédde híin misá hóbor, noiya master plan buli hoóiyoré hoódde híin edde ARSA r torfóttun Rohingyar kemor mazé maiyafuain morotfuaindóre hámla goijjé dé híin edde Mog bagir torfóttun Butidongot refugee camp bañdedde híin ar Rohingya ókkolore ziyólottun aikkafot aníyoré kemp bañdí di rakédde híin edde ar Bangladecór zailla ókkolore Mog bagiye dóri zulum gorédde híinor babote hoiyúm buli acá gorí. Zibá uggúa niki 14 taríkottún 18 tarík foijjonto 4 din Mog bagi edde Arakan Rohingya Salvation Armyr dormiyanit mazé uggúa mukabela 4 din foijjonto óiye. Mukabela mazé din Mongdur uttore asól matháttun, ziín niki Mog bagi ókkol asé, itarar gáñthire ARSA ye hámla gorónor zoriya lagatar 4 din foijjonto larái solér ar Mog bagittún tinnán garí bóri ódode fous ókkol modot goríbolla giyé, hítararó honó fatá nái. Ar Mog bagir kismot hoddúror hálot asé, iín honó hotá nái. Enkoi Mogor torfóttun ziín Niranjana asé, ibár leikké baade Border News asé, ibár leikké baade híbare RFA mazé abar aijja lekér, baade zibá niki Arakan Express Onchomur page asé, ibár mazé yó lekédde híin sorasor misá hóbor. Kiyólla hoilé, ziín niki ARSA r báiyain Arakanor bútore asé, itaráre añárar torfóttun kontak goríyoré eriyar hálotor babote zettót mazé sual goijjí, hítara hoódde endilla midiya ókkolor mazé lekédde iínoré yó añára ammúk óigiyói, ar tarár torfóttun yián ekkán dhoóñr plan gorédde Arakanot asé dé Rohingya híinoré zulum goríbolla, yiánot tarár alamot, tarár plan iínoré buzíbolla buliyoré añára kucíc gorír. Aijjó héndilla larái óiye hoódde óite gile añárar torfóttun honókkada information kiyá nofair, ar iín larái ódde hoçé eén hoiyóre ARSA r báiyaindor torfóttun hoór, yián sorasor Mog bagir ar ziín niki Mogor midiya ókkol asé, itarar master plan óibo, tará ekkán dhoóñr plan gorédde óibo. Há, tarár torfóttun endilla fara ókkol barái diyé, ar Butidong Mongdong mazé Rohingya ókkolore tabbe banaiyóre ARSA r information ókkol dibolla endilla komiti ókkol banaiyé dé asé. Kintu yiántu mukabela óiye dé nái, mukámuki hátkana óile yó dure dure ói zargói, kintu tará zibá uggúa niki mukabela 4 din óiye hoór ibá añára loiyóre noó, eén hoiyóre yó hoódde dahá za. Ar hodún hoódde endilla ARSA loi óit fare, yáto Nobi Húsonor loi óit fare, endilla yó hoór, kintu ARSA r báiyainde hoódde añára endilla information to nofai, añára sáñti báiyaindóre fusár loi sair, kintu endilla óiye dé dahá nozar, eén hoiyóre yó hoór. Endilla Arakanor bútore mukabela ókkol óiye fán lagedde óite gile, endilla information niyolodde óite gile, ARSA r torfóttun kemor mazé asé dé Rohingya híinoré hámla ókkol goré dé héndilla yó dahá za. Zettót mazé Arakanor bútore larái ó, ARSA ye Rohingya koumoré loiyóre larái goré dé yiánoré dahá za. Ehá kemor mazé honó fozzat, honíkkoré hámla, honókkada nogoríbo buli hoiyóre Rohingyar murubbi ókkolor muúntu zaiyóre ziín ARSA r lidar ókkol asé, itará wada goríle yó. Héndilla 20 tarík February 2025 din fuañitta 3:30 baze, ziín niki ARSA r membar ókkol asé, hítara ziyán niki Rohingyar kemp 20 asé dé híyanor mazé, ziín niki Ruáingga ókkol asé hítararé zulúm goríbolla buliyóre goillé, ar héndilla ziín niki ARSOr membar ókkol asé hítara boóut zon aiyóre kemore gír dóijje ar hodún gór bútore góille, góliyóre cisbí ziín asé ikká uikká tarár mobail tobail kúsaijje, kúsariyóre honókkada nófa, baade taráttu ze kessú asé híin hári lofélaiyé, baade híin súlasúli gorónor máre ARSOr membar ókkole só zonore héndilla andúa sandúa guli solonor zoriya kessú théngot foijjé, kessú fundor mangulat foijjé, kessú héndilla átot foijjé, héndilla zohóm óiyore tin zon beçain, tin zon beçiyain héndilla zohóm óiye hoódde yiánor yó zana giyé. Ar hítara femili híba yar age zero pointor máre tákito, zero pointor máre ARSOr torfóttun hámla gorónor zoriya Bangladecór hókumote taráre eçé aníyore héndilla zaga gorí diyé, zaga gorí donor baade ódode ítara ARSAre saport goré buli hoiyóre héndilla femili ibáre ethék goijjé hoódde yiánor yó zana giyé. Ar héndilla ziín niki ARSOr torfóttun kemor máre hámla nógoríbou buli hoi wada gorónor baade yó héndilla hámla gorédde híanolla kemor máre ziín niki Ruáingga ókkol asé ítara bicí dhoror sáte zindigi ókkol gorédde yiánor yó dahá zar. Ar ziín niki Mog bagi ókkol asé hítara Ruáingga ókkolor uore zulúm ottisari goríbolla laráir kaháni ókkoló banar fúañti fúañti Ruáingga ókkolóre fara sára bái, fara máre tákito nódiyóre refugee camp banaibólla, IDP camp banaibólla kucíc gorér, ar hítara thiañ loiyóre IDP camp ókkoló banar baade duniyattún héndilla modot saibólla, fotó mari daháibolla Mog bagir torfóttun entezam gorér hoódde yiánore zana giyé. Yar age ziín niki Butidongor uoror faáñor máre ziyán niki Penzi market buli hoiyóre asé Badagar, yíanor ziyán niki Alzomin bilor máre ekkada IDP camp bañder ar uggúa femilire 10 fútor dóre zaga diyóre uggúa uggúa rum loi héndilla gorí banar ar Penzi hoóde fara híanor ziyán niki bazar asé yíanor máre dhákor dhukor ziín niki Ruáingga ókkol asé hítarare baindá ónor baade Februarir 28 tarikká ahéri rakíyore héndilla taráre tákibolla Mog bagir torfóttun order diyé hoódde yiánore zana giyé. Ar Penzi baade Badaga, Timme, baade Kiundong, baade Siddarfara ziín niki asé, iínottún Ruáingga ókkol farattún beggín niyoliyóre héndilla bilor máre kemp bañdedde iínor máre tákibolla Mog bagir torfóttun order diyé de híanor yó zana giyé. Ar ódode areggúa Ruáinggaye hotá ziín niki malumat asé iín mutabek Cíompong ziyán niki fara asé yíanor máre yó héndilla IDP kemp ókkol bañder ar dháke dhuke asé de Ruáingga híin beggín IDP kemp híinor máre tákiyóre zindigi bór eçé táka foribó buli hoi Mog bagir torfóttun héndilla hoór hoódde yiánor yó zana giyé. Ar hítarattún Februarir 28 tarikká ahéri rakíyore zoó foribó. Ar héndilla zodi kempot zaito mone no hoódde óite gile, taráttu zikká mone hoó, zikká rasta de hoó, hikká zogói héen hoiyóre Mog bagir torfóttun order der hoódde yiánor yó zana giyé. Ar Mog bagiye ziín Ruáingga ókkol asé, itaráre farattún niyalai héndilla taráre IDP kemp banaiyóre rakón mani Ruáingga ókkolóre aró zulum goríbar rasta gorér fúañti fúañti, ziín niki Ruáingga ókkol asé, foicá gorí asé de ítararé farattú niyalai oinno mikká foóñsai dibolla kucíc gorér. Ar héndilla Mog bagiré Nákaka ŋáre kobza gorónor baade lótiyóre Mog bagiye héndilla dinor mare 20 zon, 30 zon héndilla gorí goríyóre Búdidongottún héndilla Bangladecór héçake fargaráibolla ekzonor fisé 15 lak thiañ dóri loi loiyóre héndilla ziín niki cóu lega asé, iínor mare aní Bangladecór héçake fargarár hoódde yiánor yó hóbor faa giyé. Ar Ruáingga sára zomin banaibólla Mogor moksód ziyán niki asé, yiánoré fura gorér, yiánor mare Ruáinggar ziín niki átiyar dóijje de faáthi asé, itará baade ar Ruáingga koumottú honókkada acá nái buli hoiyóre yó Ruáingga ókkolor torfóttun hoódde yiánoré zana za. Ar 2017 baade ze Ruáingga gínor niki Bormar militariye honó hosúri no tákile yó dhoilla boilla elzam ókkol lagaiyóre honóggua wokil raká no diyóre taráttu mone hoóde héndilla diyá sáza ókkol mokoror goríyoré beca diyá Ruáingga ókkolóre Bormá agagura diyólhána ókkolor mazé raikké. Éçe bútottún 932 zon foijjonto Ruáinggare endilla Insing ziyól ziyán néki asé, 936 zon ziín asé, ítarare Insing ziyólottún endilla 16 taríkka eri doonor baade 19 taríkka but loiyoré endilla Aikkafor mazé foóñiccé hoódde yiánoré zana giyé. Ar hítarare nizor górot, nizor farar mazé duñrai nodiyóre Aikkafor mazé rakíbo hoódde yiánoré yó hóbor faa giyé. Ar endilla ziín néki alga óiyoré aiccé dé Ruáingga héçe bútottún Aikkafor 100 foijjonto asé, ar kessú endilla Cokto, Miyaú, Ñímbiya, baade Mongdó, Búdidongor dé yiánoré yó hóbor faa giyé. Ar endilla alga ói aiccé dé Ruáingga híinoré hána finar modot ókkol goríbolla ar duniyar NGO ókkolor torfóttun endilla bañcá ókkol bañdí dibolla buliyóre, ze néki Aikkafor hókumotor zimmadar ókkol asé, itará loiyóre international NGO ókkol loiyóre mocowara uggúa goto hailla goijjé hoódde yiánoré yó zana giyé. Ar Februarir 18 taríkka ziín military council asé, hítara hás goríyoré duniyattún modot magiyóre ehón taráre beggín Aikkafor ziín néki Sakkifara, Undhauji, Undhaucce ziín néki fara ókkol, IDP ókkol asé, iínor mazé toitta zaga gorí dibolla military torfóttun entezam gorér hoódde yiánoré yó zana giyé. Ar zar zar family tar héçe héçe tar tar farar mazé foóñsai nodiyóre military torfóttun endilla IDP mazé rakónor moksód ki, yiánoré yó báfi óra nizar goidé yiánoré yó dahá zar. Aró endilla Aikkafottún Ruáingga ókkolé hoódde ziín néki military council asé, itarar torfóttun Ruáingga ókkolóre estemal gorér, ar dhákottún Mog bagiye hámla gorér buli hoi Ruáingga ókkolór fara ókkolor mazé yó becá beci hámla ókkol gorédde. Héndilla ziín néki tará Aikkafor yó loi faredde óite gilé Ruáingga ókkolór héndilla zomin sára ói zaibói, Ruáingga ókkolóre Mongdó Búdidongor zendilla zulúm goijjé héttun aró dhabol goríyoré Mog bagir torfóttun gorít farede yíanolla añára becá beci sintat así buli hoi héndilla Aikkafottún Ruáingga ókkolé hoódde yiánoré yó zana giyé. Ar ziín néki Mog bagi Mongdóre kobza gorí liyó, endilla Bangladeci ziín néki asé, ítara doriyar mazé mas saitó zailé, endilla Bormar héikka ekkán gorí giyé fán ladde óite gilé, Mog bagiye taráre lorai dóriyoré, endilla bon gorí ere dé, yiánoré yó dahá zar. Ar endilla Bormar dá Bangladecor bordaror mazé ziín Bangladeci zailla ókkol asé, hítara mas saitó giyé dé héçe but loiyóre, endilla 19 zon foijjonto Mog bagir torfóttun toitta dóriyoré loi giyé goi hoódde yiánoré yó zana giyé. Ar hítararé 20 tarík Februari 2025 din biínna endilla sairgán but loiyóre giyé dé héçe 19 zon foijjonto zailla ókkolóre endilla naf doriyar mukóttun Mog bagiye dóri felaiyé. Ar fañssán ziín néki mas dóriya sairgán but ziín néki asé, híinottún 19 zon foijjonto dóijje dé híinor babote malumat mutabek BGB loi ziín néki Mog bagi ókkol asé, itará loiyóre hotábattára soler, taráre wapes aníbolla buli hoi. Zibá néki Teknaf ufozilar nirbahi ofisar Cek Ehsan Uddin hoóde ibár torfóttun midiya ókkolóre hoiyé dé yiánoré yó zana giyé. Ar héndilla din bodin Mog bagi ókkolé Bangladeci massa óiya ókkolóre gorib manúic híinor uore zulúm ottasari ókkol gorédde yiánolla héndilla becá beci ocánti lager buli hoiyóre BGB torfóttun hoódde yiánoré yó dahá zar. Ar ziín néki Borma agagura federal democracy re banaibólla buliyóre héndilla duniyar torfóttun modot hísafe zibá néki UN Geneva ofisor mazé 58 lombóror zibá néki boiçók óibo híbar mazé Bormar pablik ókkolór hókkoré hefazot gorédde héndilla, ar Bormar pablik ókkolé federal democracy banaibólla zibá néki kucíc gorér híbar mazé modot goríbolla, ar dectiyar mazé filin loi hámla gorédde híinottá oinno zulúm ottasari ziín néki asé híinor mazé military torfóttun gorédde híinoré rukí dede héndilla, ar óit fare de rasta ókkolóttun héndilla zimmadari lode ar zimmadari óde ziín néki insáfor falda asé, iínoré furafur mozbutir sáte ekkada faisalanama goríbolla buliyóre zedún niki añára Bormar bútore 121 foijjonto civil society organization or torfóttun duniyar UN Human Rights Council ore añárar torfóttun dorhás gorír. Ar endilla din niki pablik ókkolor zulum ottasari ódde híinore duniyaiye hefazot gora hámaka foribó, duniyaiye cúk kaçi táki no faribó. Bormaiye dimokiresi sa, kintu militariye zulum goittó sa, militarire duniyattún hás goríyore roka foribó buli hoiyóre endilla 121 organization or torfóttun UN Human Rights Council ore dorhás goijjé dé yíanor yó dahái. Añára Ruáingar hóbor gín saiyó dé yíanolla beca beci cúkuriya. Lagatar muúntu saité mone hoó dé gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaité mone hoó dé gile share goríba buli acá gorír. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.